Enak nih makan besui di mendung begini nih. Seger pisan, mantep banget kayaknya. Makan apa lu, Dul? Biskuit lah. Bagi gue, Dul. Lu mau? Mau. Enak, Dul. Buset, main habisin baik biskuit gua. Lu kan punya biskuit, kenapa minta gua sih? Mau lu? Mau lah, bagi gua sini. Apa? Si Roy sial dangkalan punya gua di penta malah kabur. Lu kemana? Gua minjem duit dong. Gua kesulitan nih, minjem duit 2000 dong, gua buat beli minum. Gimana tuh? Gimana sih, Bang? Baru juga ketemu saya main minjem duit baik. Saya kan punya duit, ada 5.000 5.000-nya nih. Ya udah sini duitnya. Tapi kembaliin. Ya, udah gampang. Gampang-gampang aja kabur. Gimana sih, Bang Roy? Gua punya duit 5.000 5.000-nya, pakai di bawah semua. Ngapain tuh? Gua lagi kesel banget sama si Roy, lagi makan biskuit diambil. Sama. Nah, sama gue juga minjem duit 2.000, duit gue goceng, dibawa kabur baik, belum balik sama dia. Kalau begini mah nggak bisa didiemin tuh orang. Yaudah, kalau begini mah Dul, kita aduin aja sama si Jono. Bagaimana? Ayo. Yuk. Dia ada gempa apa? Setan lu. Datang kagak ngomong-ngomong lu. Gitu aja kaget, Bang. Kaget lah. Gua lagi duduk enak-enak lu goyangin lu. Bego lu. Ngapa lu? Ganggu gua duduk aja lu. Kamu bilang anu, Bang. Si Roy minjem duit sama saya. Punya duit 5.000 5.000-nya. Dibawa baik kagak balik-balik. Lu bego. Sama bocah begitu ya takut lu. Badan doang gede lu. Makan aja gembul lu. Bang, jangan segala bawa-bawa badan gede lah, Bang. Saya mah kan cuma gede badan doang. Nyali mah saya mah takut sama berantem mah. Lu dong, sama si Roy pakai takut, dipalak pakai dikasih lu. Bego lu emang lu, otak lu lah. Maka abang jadi marah-marah sama saya, Bang. Saya mah kan lagi ngadu, Bang. Bukan saya doang korbannya. Bang Dul juga ditipu sama dia. Emang gua mau marah-marah sama siapa lagi lo? Bukan sama lu, bego. Kan lu yang di sini. Nah, itu situ lu. Tuh situ. Tuh Bang Jono, situ juga nyari abang. Apa Dul? Lu dikerjain juga sama si Roy? Iya John, gua lagi makan biskuit dipentak semua sama dia. Padahal dia punya biskuit. Pas gua pentak kagak dikasih. Habis makan kabur dia. Tua-tua ngomong ribet amat Dul. Tuh kan Bang Jono, bener. Si Roy juga nggak ada kebersamaannya sama temen, masih bohongin temen juga. Udah lu tenang berdua, kita si Roy gue yang beresin. Udah gue jalan dulu ya. Ya, oke Bang. Oke Bang. Mereka mau kemana? Lagi megangin duit gue. Ini, gua mau ke rumah si Sarkawi, mau nganterin duit parkir miskin. Oh, lah saya juga parkir miskin, Pak RT. Parkir miskin apaan sih lu, Roy? Lu mah kan masih gagah, lah motor aja lu punya. Si Kawi mah motor aja gablek juga kagak. Pantes buat dia ini duit. Kali saya dapat juga, Pak RT. Lu kadang-kadang kalau ngeliat duit mata hijau. Perdu nih, Pak RT. Berarti titipin aja sama saya lagi mau lewat rumah Sarkawi nih. Serius lu? Iya, amanah saya mah. Yaudah dah, beneran. Gue juga jadi bisa istirahat. Nih lu kasihin si Kawi ya, jangan kagak nih. Iya, amanah saya mah, Pak RT. Ya. Nah, itu si Roy tuh. Roy, Ngapa, John? ngapa-ngapa lu? Bocah berdua lu kerjain lu, si Dudung sama si Dul. Si Dudung duitnya lu palak. Si Dul biskuit lu ambil lu. Jangan begitu jadi temen mah. Oke, John. Cuman begitu doang. Ya udah, ntar gua gantiin dah. Megang duit banyak banget itu. Ini, John. Di sini lu. Duit anuan. Ye, si John. Duit banyak begini lu. Punya orang masih lu rambetin bae, lu makan dulu tuh. John. Udah lu jangan dulu. Ini buat kompensasi uang temen-temen lu nih pada. Eh, si John. Loh. Dul, kira-kira Jono beres nggak nih urusannya? Tenang bae, Dung. Siapa sih yang berani sama dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Wi. Ngapa, Wi? Anak bakir miskin bekas saya mana, Tete? Deh, gua udah titipin nama si Roy. Emangnya lu belum dikasih? Belum, Pak RT. Yaudah yuk kita temenin si Roy. Yo, si Jono no, balik lagi no. Beres sama gua mau urusan pokoknya. Itu pegangan duit bang. Lah duit lah, masa emas nih gua pegang. Ente mah bang, ngegas mulu ah. Lu bego, emang nih duit pakai ngomong duit. Apa lu teka-teka mulu lu? Lu juga bego, sama sama Dudung. Itu ngomong-ngomong, duit dari mana bang? Ah, kepo lu. Kepo, Dung, katanya. Sialan lu, pada cengar-cengir bae lu kalau gua ngomong lu. Ini lu mau tahu gak duit dari mana? Ini duit dari si Roy gua ambil buat kompensasi lu berdua karena lu udah dijolimin. Lah, itu dia ngasih bang. Kagak gua rebut. Punya kayak tai anjing begitu, mana mungkin bagi duit segini. PA lu pada lu. ah. Si Roy itu. Roy, duit sini. Pak RT, maaf ini. Maaf. Mana duit si Kawi? Tadi Pak RT ketemu si Jono, diambil duit sama si Jono. Gimana sih? Malah dikasih si Jono. Direbut, Pak RT. Yaudah yuk kita cari Jono. Ya udah, yuk. Main ini. Yuk lah, kita makan-makan yuk. Ayo bang. Ayo, yuk. Nah, si Jono nih. Nah, kebenaran nih, Teh. Ikut makan yuk sama gue, Teh. Makan? Duit dari mana lu, John? Banyak banget. Nggak usah kaget lu sama gue, Teh. Lu mau ikut makan gak sama gue? Roy, sini lo. Tadi duit yang buat fakir miskin, lu kasih siapa? Itu sama Jono yang ngambil. Itu yang sama si Jono. John, lu tahu nggak itu duit siapa? Duit kompensasi, Teh. Tadi gua ngambil dari si Roy. Kompensasi. Lu tahu nggak? Itu duit buat fakir miskin. Nih, buat si Sarkawi nih duitnya. Kalau lu mau tahu. Lah, duit fakir miskin. Mana saya tahu, Teh. Masa mau ngambil dari si Roy? Ya gua mah terserah, John. Kalau lu mau tanggung jawab dosanya, karena itu duit fakir miskin. Ya juga ya. Daripada gua nanggung dosa. Ini dong, kasih aja dong ya. Kasih lah bang. Udah nih, Teh, Teh. Daripada gua masuk neraka, mending gua masuk rumah janda ketahuan. Yo, Wi, ini duit lu nih. Yuk, jalan. Lu mau kemana? Lu ntar dulu, sini dulu. Ngaceng-ngacengin lu. Gara-gara lu, gua jadi malu sama RT. Bangsat lu. Mungkin. Apa? Apa? Bye.